فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Бюгюн сахабаланы заманында болгъан хапарладан бир хапарны айтырыкъбыз. Хапарны ал джаны Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам заманындан башланады. Аллахны келечиси ашыргъан эди 10 уланны Къуран окъургъа юретирге хиджра бла тёртюнчю джылдан, хиджрадан сора тёртюнчю джылда тукъумланы бир тукъумуна диннге чакъырып Къуран окъутурча. Биз сирада айтхан эдик, ол 10 адам бара тургъанлай, Мекка бла Гъасыфанны ортасында бир джерде Бану Лихьян деген тукъум 200 аскерчи болуп келип, буланы тёгерекге алып, тюшюгюз, аманат беребиз деп, башчылары тюшерге унамайын, биз гяуурланы аманатларына тюшерик тюлбюз деп, уруш этип, джетисин ёлтюрюп, ючюсю сау къалгъан элле. Ючюсю сау къалып, ол ючюсю бла уруш этип, сора артдан алагъа ант этип, аманат беребиз, ахд беребиз, мисакъ беребиз, тюшюгюз, тиерик тюлбюз деп, ол юч сахаба тюшген этелле. Тюшелле да, алай тюшселе, туталла да, чырмайла, байлайла, тутмакъгъа алалла. Ючюсюн да, ол ючеуленден бири айтхан этеди. Бу араплылада биринчи хыянатды, дейди. Бу араплылада биринчи кере аманат берилип бузула тургъан затды. Сиз не зат эте турасыз деп айып этсе, ол аскерни ичинде да къайгъы, тартыу-созуу болгъанча этип, сора ол аскерни башчылары муну ёлтюрюп къоялла. Муну ёлтюрелле, ол бир экисин тутуп, Меккагъа алып баргъан этелле. Меккагъа алып баралла да, ала экиси да Бадр къазауатда болгъан этгенле, экиси да къурайшитлени башчыларындан бирер башчыны ёлтюрген этгенле. Сора ахлуларына сатхан этгенле. Ма сизни адамларыгъызны ёлтюргенле, ма быллай бир деп сатып, хар бири, бири Хубайб, бири болгъанды Хубайб. Сирада айтхан эдик да хапарын бир кесек. Экинчисин немеге алып чыгъып, Мекканы тышына алып чыгъып ёлтюрген этелле. Хубайб дегенни бир кесекни тутуп тургъан этгенле Меккада. Меккада тутуп тургъанла, сора бир кесекден адамлары джыйылып, муну да ёлтюрген этебиз деп, ол оноугъа келип, Мекканы тышына, ол харамны тышына алып чыгъып, агъачда, ол пальма немени бутагъында распять этип, распять этерлерини аллы бла айтхан эдик да, хадиследе, Бухариде затда келеди да, эм биринчи ёлюрню аллы бла эки рекагъат сунна этген ол болгъанды. Айтхан этгенди къурайшитлеге: «Эй, къурайшитле, эркинлик беремисиз меннге ёлтюрюрюгюзню аллы бла эки рекагъат суннет къылыргъа?» — деп. Была да хоу деп, Кябагъа айланып, ариу абдез алып, ариу халда эки рекагъатны къылгъан этген. Эки рекагъатны къылгъандан сора айтханды: «Уаллахи, мени кёзюм къарай эди, бу дунияда эки ахыр рекагъатым эди, аланы созуп этерге. Алай а къоркъгъандан соза турады деп айтмаз ючюннге сиз, мен аланы къысха эте турама», — деп, эки рекагъатын къылып бошап, сора муну орусча распять дейле да, распять этип, къамала бла, копьёла бла джарала-джарала этип башлагъан этелле. Бу хадисни айтады Саид ибн Амир аль-Джумахи. Ол кимди? Мекканы джаш адамларындан, бийлеринден бир адам болгъанды. Айтхан этеди хадисде: «Бизни, — дейди, — хазна къалмай болгъан Мекканы бийлерин, адамларын тиширыулагъа, сабийлеге, къартлагъа дери алып чыкъгъан элле, — дейди, — ол кюн. Барыбызны да алып чыкъгъан элле, уллу джыйын болуп чыкъгъан эдик, — дейди, — ары, бу адамны къалай ёлтюрлюклерине, къалай ёлюне къараргъа», — деп. Айтхан этеди хадисинде. Сора, дейди, ол адам эки рекагъат намаз къылып неме этгенден сора къамала бла, ол копьёла бла джара этип башладыла. Джарала эте тургъанлай, къурайшлени башчыларыны бири сорду: «Эй, Хубейб!» Хубейб ансарладан болгъанды, Мединадан болгъанды. «Эй, Хубейб, сен излеймисе, — деген, — бусагъатда юйюнгде, ахлунгда ариу тынч турургъа, сени орнунга да ма былайда Мухаммад болса?» — деп. Джанча тургъан сагъатда айталла аны. Хубайб айтады: «Уаллахи, — дейди, — мен тынч, ариу юйюмде, ахлумда болуп, Аллахны келечисине былай этилген къой чыгъанакъ чанчылына да разы тюлем. Мен анга алай болуп, ол алай чыгъанакъ чанчылгъандан эсе, андан эсе меннге ма бу этгенлеригизни этигиз», — деп, алай айтхан этген. Ол сагъатда айтханды да Абу Суфьян: «Мен кёрмегенме, ненча зат кёрген эсем да, Мухаммадны сахабалары Мухаммадны сюйгенча бир адам бир адамны сюйюпдю. Алай этип, ол адамны ёлтюрюп, ёлтюргенден сора да къарауу салып, алайда распятый болуп, тагъылып тургъан этгенди. Ма бу Саид ибн Амир аль-Джумахи айтхан этеди. Кёлюм бокъланды, дейди, мен ол затны кёргенимде. Ол адамны кесиле тургъанлай, къаны тёгюле тургъанлай, ол айтхан сёзлери, анга чыгъанакъ киргенден эсе меннге этеллигигизни этигиз деп, ол мени кёлюме бек тийген эди, дейди. Мен талай кюнню джукълаялмай турдум, дейди. Бир талай кере ойсурадым, дейди. Тутмакъда тургъан сагъатда бир-эки кере барып, ушакъ этип кетгенем, дейди, мен аны бла. Меккада тургъан сагъатында Хубейб. Сора, дейди, бери келгенден сора бир эки-юч кюнню ма алай сагъыш этип, сагъыш этип, мен динни алдым, дейди. Къурейшлени кюндюзгю кюн Меккагъа, Кябаны къатына барып, ачыкъ баям этип, этигиз меннге да этеллигигизни, мен да шагъат этеме, бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге, Мухаммад да аны келечисиди деп, алларына сюелдим, дейди. Ма бу Саид айтады. Сюелдим да, айтдым да, сора меннге джити-джити, эрши-эрши къарадыла, алай а меннге тиймедиле, дейди. Меннге тиймегенлеринде хапчюгюмю да, неми да алдым да, Мединагъа келдим да, Мухаммадха да динни алгъанымы айтып, Мухаммадны къатындан кетмейин, анга джууукъ болуп турдум, дейди. Динни юренип, Къуранны юренип, хаман межгитде къуллукъ этип, Файгъамбарны, бу не зат къазауатлагъа баргъан эсе, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам ол кюнден сора биргесине тургъан этгенди хаман. Айтхан этеди. Меннге ол кюн, ол Хубейбни ёлтюрген кюн кёлюме алай тийген эди, дейди. Джылла ётюп барып туралла. Бир олтуруп тургъан сагъатда, ингирде, эртденгиде эсиме тюшгени болса, дейди, ол зат кёзюме кёрюнсе, дейди, ойсурай эм, дейди. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, керти дуниягъа кетед. Аны ызындан Абу Бакр келед патчахлыкъгъа. 2 джылдан Абу Бакр да ауушад. Аны ызындан Омар келед. Омар, радияллаху анху, неме болгъан сагъатында, патчах болгъан сагъатында, кюнлени биринде келген этеди, неме, чакъыргъан этеди Саид ибн Амирни, муну Саидни чакъыргъан этеди Омар. Чакъырад да, ушакъ этед, сора ушакъ этген сагъатда Омар айтхан этед: «Эй, Саид, сени неме этерге дейме», — деп. Хумс деп, немени, Шамны ачханла уже Омарны заманында. Шамда уллу шахарладан бир шахар Хумс, анга сени ишчи этип, наместник этип салгъан этеме, дейди. Уали этип. Алай айтса, Саид ибн Амир айтад: «Аллах бла тилейме, Аллахны бирлиги бла тилейме, меннге фитна бир этме, меннге ол фитна керек тюлдю», — деп. Ол сагъатда Омар радияллаху анху ачыуланад. «قد وضعتم هذا الأمر في عنقي», — дейди. «Сиз меннге ол затны, ишни, — дейди, — бютеу умметге патчах болгъанны бойнума салып, сора артдан сора تخليتم عني, — дейди, — сора мени атып кетгенми этериксиз, — дейди. — Меннге ол аманатны, ол джюкню бойнума салгъан эсегиз, салгъаныгъызча меннге да билек болугъуз. Сюемисе, сюймеймисе, джаратамыса, джаратмаймыса, сен ол шахаргъа башчы болгъан этесе», — деп, Саид ибн Амирни ары ашыргъан этед. Саид ибн Амир ары барад, алайда башчы болад, турад. Бир кесек бир замандан ол шахардан адамла келген этелле. Меккагъа бара барып, Мединагъа да къайтып, сора Мединагъа къайтып, Омаргъа тюбеселе, Омар соргъан этед. «Келген адамланы барындан да алып турама, — дейди, — отчёт, факъырларыгъызны атларын джазыгъыз да бир чыгъыгъыз», — дейди. Джазалла да чыгъалла, быллай, быллай бир факъырыбыз шахарыбызда, элибизде деп. Джазып, сора окъуй, окъуй, къарап, келип къараса, Саид ибн Амир. «Ким болду?» — дейди. «Бу Саидди», — дейди. «Ким, къайсы Саид?» — десе, «Саид ибн Амир», — дейди. «А бу кимди?» — дейди. «Бу башчыбыз», — дейди. «Башчыгъыз факъырлы списокдамыды, факъырмыды?» — дейди. «Хоу, эм факъырланы бириди, — дейди. — Айла ётерге боллукъла, — дейди. — Аны юйюнде от джанмайды», — дейди. Алай айтсала, Омар радияллаху анху джылайды да, сора бир кесек ачха береди. «Бу, менден уллу салам да айтыгъыз да, бу немени бир беригиз анга. Элни, немени, ол шахарны джумушуна къарап турады ол. Немеди, бир мунга тыйыншлыды», — дейди да, бир кесек затны берген этеди. Берип иеди да, алып келелле, алып келген сагъатда: «Сеннге патчах Омар салам айта эди, эм да ма муну сеннге бере эди», — деп, не затды деп къараса, кёреди да, къыйналады. Юй бийчеси айтады, алай къыйналады, дейди. Хапаргъа къарагъыз. Будах да болуп, бир уллу къыйынлыкъ болгъанча юйге кирип келеди, къолунда да бир немеси бла, пакети бла. Кирип келеди да, сора ол мудахлыгъындан юй бийчеси айтады: «Мен сейирсиндим да сордум, — дейди. — Не болгъанды? Муслиманланы патчахлары Омармы ауушханды?» — дейди. «Огъай, оллахи, андан эсе уллу болгъанды», — дейди. «Къалай дейсе да, урушда муслиман аскерни ёлтюрюп хорлагъанмы этгенле, дейди. Огъай, уаллахи, андан эсе уллу болгъанды, дейди. Эй, адам, а сора не болгъанды десе, уллу къыйынлыкъ киргенди юйюбюзге, Аллах адам, меннге билек бол да, бу къыйынлыкъны ётерча бир болуш, дейди. Юй бийчесине. Юй бийчеси айтады: Аллах адам, болушама, болушмай не этерикме? Бюгюннге дери болушуп тургъанма десе, алып, пакет бла бир алтынны салады. Ма бу алтын юйюбюзге къыйынлыкъ болуп кирип турады, муну чачаргъа керекди, дейди да. Сиз кёргюн, юй бийчеси, бир кюн ашасакъ, бир кюн ач болабыз, ачдан ёлебиз, кийимибиз джокъду, зат деген хапар джокъду. Бойсунады, хо, болушама, дейди. Ол болгъанны алалла да, ол таныгъан факъырларына барына да чачып чыкъгъан этелле, кеслерине бир сом къоймайла. Алай этед, энтда джылла, заманла кетелле. Омар радыяллаху анху джылланы биринде, 10 джылны тургъанды да патчахлыкъ болуп, джылланы биринде чыкъгъан этеди Шам таба. Шахар-шахарны, эл-элге кирип, элден, шахардан хапар соруп, ары Иерусалимге дери баргъан этгенди. Сора бу Химс деген джерде тохтагъан этеди. Тохтайды да, ахлусун джыяд, ахлусун джыяд да сорад: «Эй адамла, джашауугъуз къалайды, ашауугъуз къалайды, инджилген затыгъыз бармыды, тарыкъгъан затыгъыз бармыды?» — дейди да. Алай айтсала, айталла: «О, небиз да тапды, небиз да Аллах, аламатды, Аллахха шукур. Джангыз немебизден тарыгъабыз, — дейди. — Башчыбыздан тарыгъабыз, имамыбыздан тарыгъабыз», — дейди. «А кёпмю тарыкъгъаныгъыз, не затлары?» — деп соргъан этеди. Алай сора: «Тёрт зат барды», — дейди. «Ма тёрт зат барды, биз ол адамны юсюнде джаратмайбыз, ол затларына алай разы болуп къалалмайбыз, ол тёрт затына», — деп. Сора Омар радыяллаху анху Саид ибн Амирни чакъырад бери, ахлу болгъан джерге чакъырад да, салам беред, салам алса, бай, адамланы сеннге соруулары барды деп, бары да тургъанлай соргъан этед. «Айтыгъыз, ма бу былайдад, кеси да былайдад, сиз да былайда. Эм биринчи разы болмагъан затыгъыз не затды бу адамгъа?» — деп. Айталла: «Бизге, — дейди, — башчы болгъанлы бери эртденбласында кереклисича чыкъмайды юйюнден элни, немени, джумушларына къараргъа», — дейди. «Бери кюн иги тийип, кюн джерни джылытхандан сора, ол духа намазны къылгъандан сора биз сагъат 9, 10 бола, алай чыгъад», — дейди, юйюнден. Эртден намазны этип, эртден намаздан сора алай чыгъад, дейди. Сора соргъан этед: «Эй Саид, мунга джууабынг неди?» — дейди. Саид айтад: «Уаллахи, — дейди, — мени къулум джокъду, — дейди. — Юй бийчем барды, сабийлерим барды, немем джокъду», — дейди. «Сора хар эртден намаздан сора, — дейди, — ол сагъатда тирмен, ол-бу болмагъан, будайны кесим къол бла ууп, сабийле ууакъ, аны ууп, сора юй бийчеме ол шугъурун болсун, бусун, ол неме этип, ол къыйын эр киши этерик ишни этеме да, — дейди, — эртден сайын. Сора ол 9-ладан алгъа мен чыгъалмайма, — дейди, — бери шахаргъа. Адамлагъа тынгылагъан, адамланы орталарын бёлген, джумушларына къарагъан». «Хы, ангыладым, экинчи тарыкъгъаныгъыз неди?» — дейди. Айталла: «Кюн батханлай, ашхам болгъанлай бошалды, — дейди, — муну. Ашхамдан сора, джассыудан сора бир джумушунг, бир кереклинг, бир инджилген затынг болуп барсанг, кюндюз къарарбыз деп, кече не тюрлю да бери чыкъмайды», — дейди. Сора айтады: «Эй Саид, мунга джууабынг неди?» — дейди. Саид айтады: «Уаллахи, — дейди, — мен кюндюзюмю къарыуумдан келгенича бир элиме, адамларыма бергенме, — дейди. — Амма кечелерими къойгъанма, — дейди, — Аллахыма. Джассы намаздан сора Къуран окъуп, къуллукъ этип, къуллугъума берилген заманымда, мен ол заманда Аллахха берип турама ол заманымы, чыкъмайма ол сагъатда эшикге», — деп айтхан этеди. «Ючюнчю разы болмагъан затыгъыз неди?» — деп соралла. Айталла шахарны ахлулары: «Айда бир кюн болады, — дейди. — Экиндиден алгъа эшикге чыкъмайды, — дейди. — Ма хар ай сайын бир кюнню кёрмейбиз, — дейди, — кюндюзгю кюн. Сора бу экиндини заманы джетсе, ол сагъатда чыгъады эшикге, — дейди. — Сау айны ичинде бир кюн, субханаллах». Сора: «Эй Саид, не этесе алай? Бу не болду?» — дейди. Сора айтады: «Эй муъминлени башчылары, битеу да бир кийимим барды, — дейди, — мени. Экинчи кийимим джокъду киерге, — дейди. — Айда бир кере джуугъан этеме, — дейди, — ол кийимими. Сора ол кеберин сакълап, кюн ортадан немеге, ол кийимим кепгенден сора алып, алай кийип, ол экиндиге алай чыгъама», — дейди. «Тёртюнчю разы болмагъан затыгъыз неди, джамагъат, мынга?» — деп сорду Омар сора. Айтдыла: «Тура туруп, — дейди, — адам ауругъан, бу адам ауруучуду, — дейди. — Тура турады да, — дейди, — ыйыкъда бир кере, бир-бирде айда бир кере тура турады да, ойсурагъан этеди, — дейди. — Ойсурайды да, къарыусуз болады да, сау кюнню кесине келелмейин, былай бир неме этген, бир немеси барды, — дейди, — муну бир былай ойсурагъан неме, къылыгъы барды», — дейди. Алай айтса, айланады да: «Эй, Саид, ма былай да ма былай эшитдинг, мунга джууабынг неди?» — дейди. Алай айтса, айтады: «Уаллахи, — дейди, — мен тура туруб, — дейди, — джаш заманымда ол Меккада Хубайбге не этгенлерин эсиме тюшюреме, — дейди. — Ол бола тургъан зат мени кёзюме кёрюнеди, — дейди. — Ол Хубайбни къамала бла, копьёла бла чанчыб, Мухаммад сени орнунга болса сюеменг деб, ол да бери къараб, шарыб, уаллахи, анга чыгъанакъны чанчылгъандан эсе, меннге энтда бир кере ма былай этигиз деб, алай айтыб тургъаны эсиме тюшеди да, — дейди. — И мен къоркъама, — дейди, — Аллахдан. Мен ол кюн сюелиб анга къараб тургъанма, не болушлукъ эталмагъанма, не тохтагъыз демегенме, сюелиб ол затха къараб тургъанма. Мен ол кюн ючюннге къоркъгъанча бир затха къоркъмайма, — дейди. — Ол кюн эсиме тюшгенлей, ол зат кёзюме кёрюннгенлей, ойсурагъан этеме, ол кюнден бери кетмеген мен ол затым», — деб. Алай айтса, Омар радияллаху анху джылайды, къалгъанла да неме этелле сора. Табхан игисин да айтыб, Омар радияллаху анху биягъылай бир кесек неме бла алтын динарладан да къоюб, алайдан кетген этеди. Ол динарланы къоюб кетсе, биягъылай келеди юй бийчесине. «Эй, къатын, биягъылай юйюбюзге къыйынлыкъ киргенди, биягъылай юйюбюзге сынамакъ киргенди. Аллах адам, меннге бир болуш», — деген. «Не болгъанды, эй киши? Не затды, тынчлыкъмыды?» — десе, «Ма энтда келгенди сынамакъ», — деб, «Муну меннге чачаргъа бир болуш», — деб. Сора айланыб, башсыз тиширыула, ёксюз сабийле, ол кюнде, дейди, ингирге дери ол Омар къоюб кетген ачханы чачыб чыкъгъан элле ала. Саид ибн Амир аль-Джумахиди, радияллаху анху. Муну бла, Аллах айтса, бюгюн дерсибизни бошайыкъ. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.